Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw Hkristu hkawhkam poi nhtoi rai nga ai. Madu Yesu Hkristu hpe hkawhkam ni a hkawhkam ngu nna anhte hkap la kamsham ai rai nga ai. Shi a mungdan gaw htani htana anga nga ai. Shi gaw mungkan masha ni hpe tsawra myit hte tara rap ra ai hku up hkang nga ai hkawhkam mung rai nga ai. Hkristu hkawhkam poi nhtoi hpe Wa Sharapyin Pius 11 kaw nna 1925 hta galaw na matu ndau ya lai wa ai rai nga ai. Kaja wa nga yang, Wa Sharapyin Pius 11 kaw nna Hkristu hkawhkam poi nhtoi hpe garai n matsat shagrin ya shi ai shaloi kaw na pyi, Hkristu hkawhkam gaw hkawhkam rai nga ai hpe chyum mungga hta madi madun da ya ai lam ni law law nga ai rai nga ai. Luka laika daw kaba 1, daw kaji 32 na 33 hta, lamu kasa Gabriel gaw nu Maria hpe ga sa shana ai shaloi, lamu kasa gaw, dai wa gaw galu kaba na ra ai rai nna, tsaw htum ai wa a kasha ngu ai hkam la na ru ai. Madu Karai Kasang mung shi kawa David a tingnyang shi hpe jaw na wu ai rai nna, shi gaw Yaku a nta ntsa e htani htana a up nga na ra ai, shi a mungdan htum mat ngu ai nga na n rai, ngu nna tsun da ai rai nga ai. Dai lamu kasa Gabriel a ga hpe yu ai shaloi, Madu Yesu gaw hkawhkam rai nga ai hpe madun dan ai rai nga ai. Madu Yesu shangai wa ai aten hta hkawhkam masum gaw Herod hpe, shangai wa sai Yuda hkawhkam wa gaw kanang rai nga a ta, ngu nna san let, Ma Yesu hpe mu ai shaloi, shanhte gun sa ai aja law ban mora hte sak jaw lai wa sai rai nga ai. Hkawhkam masum a ga san hte kumhpa ni hpe yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw hkawhkam rai nga ai hpe mung madun ya ai rai nga ai. Yerusalem mare kaba de Madu Yesu shang wa ai shaloi, shawa masha ni gaw namhtan hpun lakung ni hpe dawlang nna galam let, shi hpe sa tau la ai. Dai ten hta, Hosana, dai Madu a amying hte du sa ai wa ngu ai Israela a hkawhkam gaw a nga u ga law, nga nna garu let, Madu Yesu Hkristu gaw hkawhkam nan rai nga ai hpe masha ni hkap la lai wa ai hpe mu mada lu nga ai. Mahte a laika, daw kaba 27, daw kaji 11 hta, munggyi wa shi hpe, nang Yuda ni a hkawhkam rai nga n ni? Ngu nna san ai shaloi, nang tsun ai hte maren ngai teng teng rai nga nngai, ngu nna shi hkum nan hkawhkam rai nga ai hpe tsun shapraw lai wa sai rai nga ai. Kaga chyum mungga ni hta mung, Madu Yesu gaw hkawhkam rai nga ai hpe madi madun ai lam ni law law nga ai rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw hkawhkam ni a hkawhkam shi rai nga ai. Ndai bat na Madu Yesu Hkristu hpe nga yawng nga pra hpe up ai hkawhkam ngu nna shagrau let, myit sumru la ra ai lam masum hpe karang kachyan ya mayu nngai. Langai hta gaw, Christ the King is different from secular kings. Hkristu hkawhkam gaw dinghta ga na hkawhkam ni hte n bung ai hkawhkam rai nga ai. Shinggyim labau hta hkawhkam ni law law up hkang lai wa sai rai nga ai. Dai hkawhkam ni hta Madu Yesu mung lawm nga ai. Dinghta ga na hkawhkam ni hte Hkristu hkawhkam gaw n bung nga ai. Hpa majaw ta nga yang, Hkristu hkawhkam hpe yu ai shaloi, hkawhkam arawng aya ni n mu lu ai rai nga ai. Shinggyim labau hta hkawhkam ni yawng gaw hkrit hkam ai hkawhkam hkaw seng dum nta lu ai ni hkrai rai nga ai. Rai timung, Madu Yesu gaw dumsu ulawng hta sha shangai wa ai rai nga ai. Hkawhkam ni a hpang e hkan nang na matu nga yang, sut masa hpaji, hpyen hpaji, hpaji lam amyu myu chye ai masha ni law law ra ai rai nga ai. Rai timung, Madu Yesu gaw shi hpang hkan nang na matu shaga la ai shaloi, yum ya masha ni hpe sha shi shaga lai wa ai rai nga ai. Hkawhkam ni gaw kaja dik ai hpyen leng jawn timung, anhte a hkawhkam wa ngu na Madu Yesu Hkristu gaw Yerusalem mare kaba de shang wa ai shaloi, masha ni a lawze kasha jawn lai wa ai rai nga ai. Dinghta ga na hkawhkam ni gaw ja lung seng, manu dan ai arung arai ni hte galaw da ai janmau hpe gup ai ten hta, shi Madu gaw ju hpun hte galaw da ai janmau hpe sha gup lai wa ai rai nga ai. Dinghta ga na hkawhkam ni gaw laknak hte shanhte a mungdan ni hpe rawt jat galu kaba la ai rai timung, Madu Yesu gaw tsawra myit mara raw dat ya ai lam ni hte shi a mungdan hpe rawt jat galu kaba wa hkra galaw la ai rai nga ai. Madu Yesu gaw ndai dinghta ga na hkawhkam ni hte shai ai lam law law nga ai rai nga ai. Dinghta ga na hkawhkam ni hte shai ai lam ni gaw, masha ni shi hpe myit shang sha shangun ai mung rai nga ai. Lahkawng hta gaw, we are heir of kingship, anhte ni yawng gaw hkawhkam hkinhtawng dagraw la lu ai ni rai nga ai. Dinghta ga hta nga lai wa ai hkawhkam ni law law gaw, hkawhkam ngu ai arawng aya hpe tinang a n-gun hte lu la na matu shakut ai hpe mu mada nga ga ai. Dai hkawhkam arawng aya grin na matu, lu la na matu, tinang a kanu kawa, hpu kanau, makyin jinghku ni hpe sat ai hkawhkam ni mung nga lai wa sai rai nga ai. Shanhte ni yawng gaw, htani htana shanhte a mungdan hpe up hkang lu ai ni gaw n rai nga ai. Htani htana up hkang ai hkawhkam ngu na gaw, Madu Yesu Hkristu sha rai nga ai. ai. Madu Yesu Hkristu gaw hkawhkam ngu ai arawng aya, ahkaw ahkang hpe laknak hte gasat nna lu la ai n rai nga ai. Wudang hpai ai ladat hte hkawhkam ngu ai arawng aya hpe lu la ai rai nga ai. Nga yawng nga pra hpe up hkang ai Hkristu hkawhkam gaw tsawra myit hte sharin shaga ai, machyi makaw ai ni hpe shamai ai, nat kap ai ni hpe nat gawt shapraw ya ai, tengman ai mungga hkaw tsun sakse hkam let, tinang a asak hpe masha ni yawng a matu nawng jau kau ai wa rai nga ai. Anhte mung kashin kamun chyeju kumla a marang e hkawhkam ngu ai arawng aya hpe dagraw la lu ai ni rai nga ai. Anhte ni kup tsup ai, anhte ni byin ai, anhte ni hkawhkam aya hpe dagraw na atsam rawng ai majaw n rai nga ai. Karai Kasang anhte hpe tsawra ai majaw, anhte hpe shi a Kasha Madu Yesu Hkristu a hkawhkam aya hta shang lawm lu na matu, chyeju jaw da ai hkrum ai sha rai nga ai. Hkawhkam arawng aya hpe dagraw hkam la sai majaw, Hkristu hkawhkam a kasi ningli ni hpe hkan sa ra ai mung rai nga ai. Anhte ni gaw Madu Yesu Hkristu a lagaw lata ni tai ra ai. Tengman mungga hte asak hkrung let, dai tengman ai mungga hpe masha ni hpe sakse hkam hkaw tsun ra ai ni mung rai nga ai. Anhte a makau grup yin hta ra kadawn nga ai ni hpe tsawra myit hte tinang dang di dang dep ai hku ap nawng daw jau ra ai rai nga ai. Tinang a wudang hpe n hpai ai sha, mungkan ga kawn jaw ai myit pyaw hpa lam ni gade lang tam sai kun? Wudang hpe n ra ai Hkristan ni gaw Hkristan a jet n rai nga ai. Wudang hpe tsawra ai ni hte hpai let, tinang hte ni nawn ai masha ni hpe mung, tinang a wudang hpe kangka sadi dung ai hte hpai na matu lam madun ya ra ai rai nga ai. Dai rai yang she, anhte ni gaw Madu Yesu Hkristu a hkawhkam hkrinhtawng hpe dagraw lu ai jet ai Madu Yesu a sape ni tai wa na rai nga ai hpe shadum ya nga ai rai nga ai. Masum hta gaw, We are the builders of Christ's kingdom on earth. Madu Yesu Hkristu gaw Pilat hpe, nye a mungdan gaw ndai mungkan ga na n rai li ai, ngu nna htan ai shaloi, shi up hkang ai mungdan nga ai lam hpe anhte hpe asan sha tsun dan dat ai lam rai nga ai. Shi a mungdan gaw anhte shinggyim masha ni chye na ai mungdan n rai nga ai. Israela masha ni gaw Messiah makam hpe aja awa myit mada kamsham ai ni rai nga ai. Shanhte hpe moi Egutu mung e mayam tai nga ai mayam prat kaw nna shalawt dat ya ai zawn, shanhte hpe mung Roma ni a up hkang ai lata kaw na hkye la na matu, mung masa chye ai hte masha ni hpe lam woi chye ai ningbaw ningla ni hpe ala nga ai ni rai nga ai. Madu Yesu hpe mung dai zawn shalawt ya ai hte mungdan lu la na matu, mung woi ai ningbaw tai ya na matu ra sharawng ai rai nga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw shanhte ra sharawng ai mung masa lam hta woi ya ai ningbaw n tai ai. Yuda masha ni ra sharawng ai Yuda mung hpe n gaw gap lai wa ai. Rai timung, mara a mayam prat kaw nna shinggyim masha ni hpe wudang hta si hkam ai hte shalawt dat ya ai wa gaw shi rai nga ai. Shi gaw tengman ai lam hpe galaw ai ni, rap ra ai lam hpe shabyin na matu shakut ai ni, simsa lam hpe gaw gap ai ni, matsan mayan ai ni hpe karum ai ni a salum gaw, Madu Yesu Hkristu up hkang ai mungdan nan rai nga ai. Anhte yawng mung Madu Yesu Hkristu up hkang ai mungdan kata hta shang lawm na matu shakut ai ni rai yang gaw, tinang a shaga la ai lam hpe kangka sadi dung ai hte, Madu Yesu Hkristu a tara hpe hkan shadik ra ai rai nga ai. Shi a tara hpe hkan shadik ai masha ni law wa ai rai yang, anhte a makau grup yin hta ngwipyaw simsa wa na rai nga ai. Hkristu hkawhkam up hkang ai mungdan hta nga taw nga ai anhte yawng gaw, dai mungdan raw jat galu kaba na lam hpe tsawra ai ni, dai mungdan nga ai namchyim ni hpe, kaga masha ni hpe namchyim hkam sha lu hkra jaw ya lu ai ni, dai mungdan a ngwipyaw simsa lam ni hpe tsun dan sakse hkam ai ni tai wa hkra shakut ra ai. Dai majaw, anhte Hkristan hpung masha yawng gaw Madu Yesu Hkristu a mungdan hpe mungkan ga kaw gaw gap taw nga ai masha ni rai nga ai hpe, ndai bat na Hkristu hkawhkam poi galaw ai a marang e anhte hpe bai shadum ya nga ai. Hpang jahtum hku na, dai ni anhte hpe gaja wa up hkang ai hkawhkam a jet gaw, Madu Yesu Hkristu sha rai nga ai hpe bai myit dum la let, shi a mungdan de du wa lu na matu akyu hpyi nga ga. Shi a mungdan gaw simsa ai, tara rap ra ai, tengman dinghpring ai mungdan rai nga ai. Dai ni tinang a tingkyeng myit a majaw, mung shawa law law jam jau hkrum nga ai rai nga ai. Dai zawn mung up nga ai ni a matu mung, myit malai lu wa u ga, mung shawa ni hpe tengman ai tara hte up hkang let, mungdan raw jat galu kaba wa lu na matu hte, anhte a mungdan lani hte lani ngwipyaw simsa wa lu na matu, rau sha akyu hpyi nga ga. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sa ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw Hkristu hkawhkam poi nhtoi laban rai nga ai. Hti yang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Daniela a laika, daw kaba 7, daw kaji 13 kaw na 14, Chyum Mungga daw 2, Sirak a laika, daw kaba 1, daw kaji 5 kaw na 8, kabu gara shiga, Yawhan a laika, daw kaba 18, daw kaji 33 kaw na 37, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.